Di balai adaik Koto Tuo kito lah duduak barapak manjalin silaturahmi. Kawa jo kilaf kok basuo, rila jo maaf ambo mintak. Sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adaik. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, batitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, aluran badan diri ambo, jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku, dek kito sarik-sarik basuo. Dek sabab karano itu, karano di hadapan angku-angku kito niniak mamak, indak baimbau gala ciek-ciek, indak basabuik antuah surang-surang, di hadapan inyiak wali, di hadapan parangkat adat, bamus. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi, barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Niniak mamak basamo, angku-angku niniak mamak, bunyi lah kito danga, rupo lah kito pandang. Dari antaran kato wali nagari, panjabat, ya, dari ketua, lapeh ka ambo, dari nan ambo tangkok sabanta ko, kito akan badiskusi tantang adaik salingka nagari. Walaupun baitu, tantu sajo ambo akan mancaliaknyo jo adaik sabatang panjang. Rumusan formulasi dari adaik sabatang panjang, baru nyo turun bisa disabuik adaik salingka nagari. Kanapo ambo agiah kotak bantuak itu? Karano adaik salingka nagari di babarapo nagari di Sumatera Barat ari kini, itu nan labiah banyak ambo temukan, itu sabutan niniak mamak sajo. Atu adaik salingka nagari kami mah. Atu adaik salingka nagari kami mah. Tapi ganggam bauntuaknyo ndak jaleh. Kanapo ndak jaleh? Satu contoh, manuruik adaik sabatang panjang, maminang siriahnyo duo kabek. Tu susunan baliau Datuak Suri Dirajo Bandaro Kayo, Maharajo Basa Parpatiah Nan Sabatang jo Katumangguangan, tambah 17 pangulu di limo kaum. Kaputusan dari adaik sabatang panjang tu maminang jo manjapuik marapulai, siriahnyo duo kabek. Kutiko di Padang, siriah tu baserak di carano. Kutiko di Padang, siriah baserak di carano. Ambo cubo mananyoan, a dasar pamikirannyo siriah baserak carano. Oh, ndak ado doh adaik salingka nagari kami mah. Bilo mulainyo? Ndak tahu lo doh. Jadi, nan labiah banyak sabutan. Ambo ingin mangomentari nan tarjadi ari kini, sabalun awak badiskusi labiah jauah. Adaik ampek, iko samo tahu awak banyak. Adaik sabana adaik, pasti Al-Quran jo hadis. Adaik nan taradaik, pasti alam takambang jadi guru. Adaik istiadaik, pasti di dalam adaik nagari urang awak sato mamakai, di dalam nagari awak, nagari urang sato mamakai adaiknyo. Lansuang kalompoknyo adaik istiadaik. Iyo, nyo maksudnyo. Nan paliang buruak tu adaik nan diadaikan. Adaik nan diadaikan ko, kalau awak kaji kateh, asa adaik nan ampek, asa adaik nan partamo ayat Tuhan, nan kaduo adaik sabatang panjang, nan katigo adaik salingka nagari, nan kaampek adaik sapanjang jalan. Adaik nan diadaikan ko kalompoknyo ka kalompok adaik sapanjang jalan tadi, ka adaik nan diadaikan. A contohnyo, Kalau dahulu sasudah rapek rumah tanggo dalam pinang maminang, lah putuih etongan, lah sudah mancaliak batu tapakan sagalo macam, lah tantu ari ka baralek. 3 minggu atau 2 minggu paliang talambek, itu babantangan lapiak dek niniak mamak. Lapiak pandan putiah, duo lampih lapiak tu. Sudah lapiak babantangan balatakan carano di tangah. Takalo lapiak ka dibantang, mulo carano balatakan, mufakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo. Langkok sagalo urang sumando. Tandonyo alek ka dikakok, mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang. Tabia suto panjariang lawah, batirai balangik-langik. Tabantang lapiak parmadani, bagambar singgo makan urang, talelo kain jajakan, tatagak marawa sirah. Tonggak bapaluik cindai kuniang. Di suduik talatak palaminan, diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan. Basuci jo banang ameh, baturok jo banang bakau. Pucuak paku galuang-galuangan, aka Cino jangkau-jangkauan. Camin kaciak bintang tatabua, maratuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek, pancaliak adat jo pusako. Itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Niniak mamak basamo, bari maaf ambo. Di Padang, tamasuak di Padang Panjang, palaminan ko di Jalan Oto kini. Palaminan di Lapangan Poli. Palaminan di Pasa Tingga, kalau ari Minggu, pasanyo baralek di Sinayan, di balai. Niniak mamak anok, seolah-olah pangulu di Padang Panjang jo di Padang tu ndak ado doh. Gala se nan banyak, kalau bagala datuak sambuah. Bari maaf ambo, baribu-ribu maaf. Iko yang tarjadi ari kini. Lah tibo lo di Pitalah di kampuang ambo, di Batu Sangka, kampuang ambo di Batipuah. Ka lapang bola palaminan diangkek, di rumah ndak ado palaminan lai. Kama lah marapulai dianta? Kama lah marapulai dijapuik? Kito sabagai niniak mamak, kadang-kadang lah buliah awak minum saketek ko buliah. Aia putiah ko. Hah? Biaso ajo. Ndak, dek talatak se kopi dingin. Aia talatak, nyo ado ka tangah, nyo biaso sajo nyo ko. Acok nak kasadaknyo. Yang angin ni, Daman. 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 Yang angin minta tisu. Yang agak angin, yang agak angin. Oh, aia putiah angin, aia putiah angin. Iko nan tarjadi ari kini. Mudah-mudahan di awak ko tuo-tuo ko, untuang alun sampai lai. Kalau alah sampai, ambo mohon ka niniak mamak basamo, rubahlah. Rubahlah, dan bisa dibuek pernaknyo, walaupun kini wali nagarinyo definitif. Pejabat. Pejabat. Iyo, penjabat, ya. Bisa dibuek pernaknyo peraturan nagari, kalau baralek baa. Ambo mancaliak, ndak tega ambo doh. Ndak tega. Bakupiah basiriang, taruihlah bakupiah sarupo ambo ko, malik masih agak untuang. Kupiah basiriang nyo lakekan, nyo ambiak nasi. Nasi ka diambiak, kursi kosong, tibo nasi lah salasai, kursi panuah di tampek baralek. Bacari manapi-napi ka makan, niniak mamak manapi-napi, nan notabennyo babanteang kabau sikua mangko lakek galanyo. Apakah sarandah itu mantagi kito dek bundo kanduang ari kini? Kok nyo pabian sajo tu? Iko paralu partanyaan awak basamo, walaupun bari maaf ambo sakali lai, ambo ndak sangajo marandahan doh, tapi kanyataan ari kini tu adaik awak bantuak itu. Apokoh lai ka baradaik juo awak lai? Padahal tahun 82 iko lah kami rumuskan jo Azwar Anas jadi gubernur, mulo-mulonyo jadi gubernur. Antahlah 2 bulan nyo dinas, antah alun. Apo yang kami rumuskan? Kutiko itu, Gedung Kaharuddin Datuak Rangkai Basa lah dipakai baralek. Hotel Padang jo Hotel Muaro lah dipakai baralek. Kutiko lah mereka buek lah palaminan di gedung, di rumah ndak ado palaminan lai. Rusuah para niniak mamak di Sumatera Barat masih 14 kabupaten kota. Akhirnyo, dek Azwar Anas, laporan dari Mursal Esten sabagai Kapala Taman Budaya, takah iko kondisi ari kini, nan dibahas di Padang nan banyaknyo, tapi di Gedung Nasional disangka lah mulai lo palaminan ko baliah ka dalam gedung tu. Lah babarapo gedung nan tarapek itu. Kecek Pak Zoranas, ambo tangguang makan minum saminggu, tapi ndak ado uang sakunyo. Ndak caro kini tu. Kalau kini pakai uang saku, ndak boleh. Oh, kalau rapek-rapek di hotel, di sagalo macam. Kecek Pak Rustam Anwar, anak Anwar Sutan Saidi, pendiri Bank Nasional, nyo punyo hotel di Padang, Hotel Minang namonyo. Ambo tangguang jawab hotel saminggu perai. Mako ditatarlah kami limo wakil kabupaten kota, didampingi oleh Kandep Pendidikan wakatu itu, Kandep PDK dibaco. Apo kesimpulan nan kami ambiak? Dari banyak nan kami bincang, tamasuak pakaian randai, tamasuak pakaian urang basaluang, tamasuak pakaian suntiang gadang di bawah bajoget dan sagalo macam, salah satu nan kami bahas tu adalah palaminan. Apo kesimpulannyo? Bueklah palaminan di gedung. Bueklah palaminan di jalan oto. Bueklah palaminan di ma-dima ka dibuek. Tapi, simbol marapulai untuak rajo sahari ado tampek manjapuiknyo. Palaminan tipih ado di rumah ciek. Walaupun banta gadangnyo 30 senti tabanyo. Kalau banta gadang asli tu lebanyo 60 sampai 70 tu. Bialah 20 senti ge asa ado. Itulah kesimpulan nan kami ambiak ketika itu. Akhirnyo bajalan rancak. Tapi mujua ndak tatulak dek awak, malang ndak tatulak, mujua ndak taraiah. Tahun 2009 dapek musibah awak, gampo malilik Minangkabau, Sumatera Barat secara utuh. Akhirnyo di Pariaman, nan labiah banyak mulo tarjadi, aleklah ditentukan rumah runtuah di gampo. Alun tapobai lai. Padohal 3 bulan sasudah gampo tu karangko alek alah. Awak nak baralek juo, baaliahlah ka halaman lapang voli, ka sagalo macam tampeknyo palaminan itu. Akhirnyo, awak nan di lua, urang nan kanai gampo, rumahnyo nan caia, alah sato lo manuruik-nuruik. Makonyo, nan labiah banyak disabuik adaik maniru manuladan kapandaian awaknyo, atau adaik bak kato tukang tenda sajo. Ambo lah tigo kali minantu, tetap palaminan duo babuek. Kalau ka ado di alamannyo, nan partamo ndak bapalaminan di alaman ambo. Kalau ka ado palaminan di lamannyo, tetap di ateh rumah ado. Pasan Azwar Anas ketika itu, bari maaf ambo. Kulambunyo ndak usah dietong. Kanapo kulambu ndak buliah dietong wakatu itu? Baketek ati bagadang paruik bana awak, kecek Pak Azwar Anas setelah ambo usul ka baliau. Apo tu? Kalau tujuah kulambu ruminnyo, kulambu palaminan itu, itu tandonyo urang asa di nagari. Pangulu pucuak tu. Kalau limo kulambu ruminnyo, tando pangulu andiko di nagari, bantainyo tetap kabau, urang nomor duo tibo ka nagari tu. Diagiah gadang babingkah tanah. Kalau tigo kulambu ruminnyo, tando urang malakok ka nagari. Nyo di bawah payuang si anu, di dalam cupak si anunyo. Di bawah payuang Datuak Rangkai Basa, umpamonyo gala baliau. Di lingkuang cupak Angku Rangkai Basa. Kalau itu yang terjadi, nyo ndak bisa kawin kamari lai, walaupun gadangnyo bingkah tanah tu. Kalau nyo lah di bawah payuang. Kalau tibo pinang maminang sagalo macam, nyo ndak makan mamakanan lai doh. Asa ado urang di bawah payuang awak, pasti ndak buliah kawin jo anak kamanakan awak. Itu manuruik adaik sabatang panjang. Kini, kalau ambo caliak nan tantang saketek ko, ambo pernah baralek di UPI. Barangkali antah 1000, antah bara undangannyo lapeh di urang, ndak tahu. Iyo, agak raminyo tu. Banyak kawan-kawan, ado nan bakupiah basiriang tu, lah datang lo, pacak lah baambiak lo nasi. Bari maaf, lah bakapik aia jo iko, bapacik nasi jo suok, sendok jo pisang di kida. Jalan kiro kursi ndak ado lai. Mamepe ka suyuak-suyuak ka sampiang palaminan tu, bakupiah basiriang. Taruntiang ati ambo. Malu ambo mancaliak. Jadi, mukasuik ambo, nan takah itu, kok ka baralek awak siko? Kok ka makan di alaman jo nyo, kecekanlah ka urang rumah atau ka kamanakan awak. Salanglah rumah sabalah untuak makan urang laki-laki baliak. Baa caro saisuak? Rumah nan suok untuak makan urang jantan, rumah nan kida untuak makan urang padusi. Kok ka makan di tenda tu nyo, kawan-kawan anak se lah. Tapi awak nan kalompok niniak mamak ko, kok dapek, ayo ka rumah makan andaknyo. Sabab di lua maanta marapulai, niniak mamak nan kanai undang, kan nan makan bajamba awak kan manjapuik anta marapulai ko. Sasudah tu kan ndak ado lai tu. Kok datang dah awak baralek dikecekan kawan, alah ka makan di alaman lo agaknyo nyo. Iko yang tarjadi ari kini. Jadi keceklah kalau ka baralek anak cucu awak, pakailah rumah agak saruang ketek untuak makan kito nan niniak mamak ko. Pakailah saruang di urang ka bundo kanduang di sabalah. Datang mahasiswa ambo baduo dari Amerika, memang ambo lah keliling dunia, eh. Kalau nan alun ambo turuik bacarito adaik ko Australia ciek se lai. Tarakhir kapatang bulan 11 sampai bulan 12, ambo ka Azerbaijan mamperkenalkan Minangkabau. Pulang mahasiswa ambo dari Kanada jo dari Amerika, datang ka Padang, ambo bawa ka kampuang, ambo mintak izin ka bupati, mintak kamar untuak lalok, akhirnyo dapek. Sabalun tibo di situ, ambo disuruah singgah ka panti jompo. Sudah kalua dari panti jompo, ah, kecek, kata Mak Katik, orang Minang tu orang basuku, ya? Ya, benar. Kalau orang basuku itu orang punya pusaka tinggi, ya? Ya, benar. Kok dia masuk panti jompo, hartanya ke mana? Apakah mamaknya kurang ajar, sudah dijual semua? Atau dia tidak bisa beradat lagi mendidik anaknya? Apa yang salah bagi Minangkabau hari ini? Baluluih se jawek jo galaknyo, galak-galak pencuang galak ambo, jo a ka ambo jawek. Urang basuku masuak panti jompo. Basuruah singgah lo dek si Lesmandri ambo ka Pasa Batusaka, ari Kamih. Urang basuku mintak sidakah. Malu ndak awak? Ado ndak suku Tanjuang siko? Siko ndak. Pisang? Ndak. Koto? Ha. Kok urang Koto di Bukittinggi tu mintak sidakah, ah, suku mak-mak, suku Koto cek. Awak sabagai urang Koto tasingguang ndak batin? Iko paralu awak partanyakan basamo-samo, kito mulai baliak. Sia nan ka mamulai kalau ndak awak tu? Ndak ka mungkin awak arokan urang Jawa mangupai adaik maaduik awak ko doh. Salah kaji nan dibaco dek awak di surau. Tidak akan barubah nasib sesuatu kaum, kalau ndak inyo nan ka marubah. Awak nantian urang lain marubah, agak gamang ambo rasonyo, ndak ka mungkin doh. Jadi ko mungkin banyak ko contohnyo. Rasonyo bundo kanduang kini, kalau nyo lah babaju songket, kalau nyo lah babaju kuruang, hanyo lah bundo kanduang se tu. Tapi nan paham ndak ado. Awak isi, awak sikau, awak suduik kampiannyo, inggo ma isi barehnyo, ndak ado. Iko yang terjadi gitu. Jadi, mudah-mudahan iko ko manjadi gambaran-gambaran di awak untuak maso-maso nan akan tibo. Itu adaik nan sapanjang jalan. Terlalu banyak adaik sapanjang jalan nan berlaku ari kini. Ambo sangaik kurang setuju ambo kalau dikatoan urang adaik dipakai baru, baju dipakai usang. Kok salah artinyo beko, adaik dipakai baru ko, apokah nan di alaman ko adaik nan ka awak pakai baru? Nan adaik dipakai baru tu maknanyo, selagi barih adaik tu eksis awak pakai, nyo akan baru taruih dalam pangana awak gitu. Ah, tapi pangartian urang kok balain. Ah, nah, dulu tenda, palaminan di ateh rumah, kini lah di alaman. Jinyo adaik dipakai baru juo. Ah, kok lah itu beko. Bari maaf ambo sakali lai. Ambo manjapuik marapulai jadi niniak mamak rental di Padang. Kalau di Padang kini indak oto tu rental tu. Niniak mamak lah dirental. Pai ambo manjapuik marapulai. Tibo di ateh rumah. Ka ateh lah Mak Katik, ka ateh lah Mak Katik. Siurnyo darah ambo, aku pasti agam. Datang urang ciek lai, "Masuaklah Mak Katik, masuaklah Mak Katik." Ah, ko Padang ko. Barati adonyo marapulai nagari Japuik ko antaro Padang jo Agam. Lah yakin se ambo tu. Sampai diselidiki, iyo ruponyo gitu. Ka ateh ambo, mancaliak luruih ka muko ndak ado palaminan. Ambo disuruah ka ateh. Mancaliak ka kida ndak ado palaminan. Ka suok ndak ado palaminan. Ambo lapeh rundiang sadang tagak mah. Apo itu mah niniak mamak? Kami nan sabondong lalu satampuah suruik dilapeh niniak jo mamak, pai manjapuik marapulai. Jan siang baabih ari lapeh lah lai. Kecek ambo. Oh, batua Mak Katik. 30 tahun kami manonton Mak Katik di televisi. Baradaiklah saketek. Paralu awak baradaik, Tuanku? Oh iyo, dalam baradaik awak baradaik mah. Alhamdulillah. Alah iko adaik ka samo dipakai, limbago samo kito tuang. Eh, tantu lai. Kalau baitu, tolong pindahan palaminan ka suduik rumah. Alhamdulillah, angku ambo ndak manjapuik marapulai kamari doh, kalau ndak ado palaminan siko, cek. Nah, tu pulang lai, ndak lo baradaik urang siko doh, cek. Ambo mambaliak kanan gerak, nyo paluak ambo capek. Ayo ndak dapek ka jawek. Salah lo kami rupo. Balapeh marapulai surang tagak. Iyo, kami lapeh lah marapulai mangarati. Cubo sulunak. Abah bisiak lo baliak, kalau ka makan, baa ka mangarati. Kalau ka makan, di pondok ladang ambo makan saisuak. Ambo ambiak nasi sapiriang. Tu bajalan ambo makan, kan gantiak dek ayah ambo macam. Mano tu duduak ambo ka makan, cam. Duduak ambo. Agaknyo ka makan di alaman. Oh, ndak. Nah, tu duduak ka makan, cam. Tapaso diambiak urang saketek-saketek nan ado di bawah tenda, nyo antakan ka rumah. Sabab di rumah ndak ado hidangan. Iko tajadi ari kini. Ko iyo taguah-taguah awak. Pasan ambo, baiak ka urang rumah, baiak ka bundo kanduang awak. Tolong pasanan iko. Duo lah palaminan buek. Kalau datang tukang tenda, agiah palaminan tipih di rumah ciek. Jaleh marapulai kama ka dijapuik. Jaleh marapulai kama ka diantaan. Ado tampek duduaknyo sakali. Jaleh anak daro pai manjalang rumah mintuo, ado duduaknyo, rajo sahari, ratu sahari. Iko paralu kito pasamoan, mudah-mudahan lah banyak nagari nan marubah. Kalau wali nagarinyo ado, ado babarapo nagari di Solok, itu lansuang jo buek ampernak. Dek iko lah ambo cubo jo mangana-nganaan, dibuek ampernak lansuang. Kalau baralek, kalau ka di bawah sagalo macam palaminan pakailah, tapi nan di ateh rumah ndak ado ciek. Kalau ndak ado nan di ateh rumah, tadando 150.000. Salagi dando ndak dibayia, mamaknyo ndak dirapekkan ka balai, bapakai pitua, salah sarueh karek, salah sabatang cabuik, salah sarumpun bongka. Nan sainduak urang baralek tadi, nan indak pakai palaminan tadi, selagi dando indak dibayianyo, nan inyo indak ditolong baralek, awak baraleknyo indak dipanggia, sia sajo dalam nagari sia nan datang lo pai baralek, kian kanai dando lo baliak. Iko nan dibuek ketentuan dek urang lain, rasonyo sangaik bisa lo awak terapkan gitu ah. Nan ditolong ciek salainnyo, fardu kifayah. Kalau kamatian di ateh rumah tu, tu lah tangguang jawab kito basamo. Akhirnyo, walaupun nan niniak mamak ndak ka hadir doh, nan mudo-mudo kan lai jo tolong datang pai manyalanggarakan mayat iko. Itu bisa dibuek di nagari urang. Mudah-mudahan, kalau lah ado wali nagari terpilih awak nanti dari ketua jo niniak mamak basamo, iko ko bisa kito musawarahkan, apokoh paralu dibuek pernak, peraturan salingka nagari, peraturan nagari namonyo. Iko sangaik penting manuruik ambo untuak kito kambangkan. Nan kaduo, banyak urang nan ragu adaik istiadaik. Nyo paham urang ari kini adaik istiadaik ko terjadinyo dalam saat prosesi adaik sajo. Indak. Nan adaik istiadaik tu di dalam adaik nagari urang awak mamakai, dalam adaik nagari awak urang sato makai. Kutiko nampak contohnyo di siko dalam kawin silang. Barumah kamanakan awak ka batagak, pasti kecek urang batagak, kalau pulang malam partamo, bantuak ko, bantuak ko, bantuak ko. Urang nak daro dari sinan beko bituan lo, kalau manampuah manyilo mintuo, bisuak bao iko, bao iko, bao iko, kok siriahnyo bantuak ko. Di dalam adaik nagari urang lain, nagari awak sato mamakai, di dalam adaik nagari awak, urang lain sato mamakai. Malah, lah ado lo babarapo nagari nan manyikapi jo pernaknyo nan malompek paga namonyo tu, tu ado lo nan harus barwakaf ka surau limo karuang simin, sagalo macam nan dibuek urang tu. Tapi itulah mulai terjadi. Tamasuak mambali kacang atau mambali jaguang. Iko berlakunyo adaik istiadaik. Urang sadang mambuka kacang, awak lalu jo karuang, ka bajua matah, Mak. Iyo agaknyo, ndak ka bamasiakan doh. Ambo lah mambali, Mak. Bara Sutan bali sasukek? 32.000. Ambo iyo lai manjua lo 32.000. Ndak baa Sutan bali doh. Tapi ma sukatan Sutan? Sukatan ambo ko ah, nan pambali di ambo. Sukatan amak ko iko. Ah, cadiak sukatan Sutan. Nyo isi jo kacang sapanuah-panuah. Kalau manyukek kacang ka balanjuang. Dimasuakan kamari, kironyo balabiah sagitu, ndak bisa doh, Sutan. Kalau jo iko sukatannyo, 34 ambo manjua. Bacari kesepakatan baduokan urang itu, mako itu kalompoknyo kalompok adaik istiadaik. Di ateh adaik istiadaik tadi baru adaik nan taradaik. Adaik nan taradaik ko contoh nan sakahnyo, adaik api mambaka, adaik aia mambasah, batanak ka pariuak, manggoreng ka kuali. Nan alam takambang jadi guru. Nan alam takambang jadi guru tu, asa nan partamo baiko, itu jatuahnyo ka ayat Tuhan. Baliak kaji ka surau, antaro kawiah jo kauniah. Iyo bitu, Tuangku? Iko paralu. Urang masih mancari-cari, nan ma nan adaik basandi syarak. Ndak paralu mancari awak lai doh sabananyo, kalau awak lah paham. Baa bana aplikasinyo, baa bana relevansinyo antaro adaik jo syarak. Ndak mancari-cari awak. Paham ulama nan salah, paham urang adaik nan salah. Katiko kito mamakai paham-paham Balando, katiko kito mamakai paham-paham Singosari, tu adaik mah. Tu agamo mah. Ndak bisa doh. Manuruik ambo, lah ambo surah ka guru ambo, ndak bisa doh. Lakeknyo adaik di tubuah urang nan iduik. Nampaknyo adaik, lakeknyo adaik, nyatonyo adaik di perilaku tubuah nan sadang iduik. Iyo ndak? Iyo. Iyo. Lakeknyo agamo, perilaku urang baagamo di tubuah nan sadang iduik. Iyo ndak? Iyo. Ha. Di tubuah nan samo talataknyo adaik jo syarak, kok masih bisa kito pisahan? Kok masih bisa kito, ah, tu adaik mah, ah, tu agamo mah. Salah pituah adaik kalau ndak samo lataknyo. Ah, pituahnyo pantun adaik namonyo. Simucak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, lupo lapau kaduonyo. Adaik jo syarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Di urang awak batuang jo bayangan, buluah. Kan itu nan babayangan. Nan sabananyo kan indak. Nan dibayangan tu sanda manyanda. Adaik jo syarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda. Kalau sanda manyanda, ketek sabalah atau samo gadang? Hah? Samo gadang. Dek karano lakeknyo di tubuah nan iduik itu. Baa kok awak pisah-pisah jo lai? Makonyo syarak mangato adaik mamakai manuruik Al-Quran itu, ndak salah gai doh. Ndak ado salahnyo saketek alah je. Ndak ado satu pun adaik ko nan ka balawan jo agamo, kalau awak pahami. Dipaluih gaji sek, dinaikan sek lai. Hah? Iyo, lai suai ko? Suai. Ah, kok indak ko, baa ko? Lakek adaik di tubuah nan iduik. Lakek agamo di tubuah nan iduik. Kok salah tubuah nan iduik, kok tapakai. Manuruik zat Allah Ta'ala, itu diagiah namo doso. Iyo ndak? Kok batua diri ko tapakai ka nan elok, ka sagalo macam, mambimbiang anak kamanakan, diagiah namo pahalo. Iyo ndak? Iyo. Nan masuak sarugo sia? Diri kan? Nan masuak narako kan diri. Barati adaik jo agamo tu diri nan sabananyo. Tu hakikaiknyo. Itulah duduak kaji mah. Ndak ado lai tu doh nan bisa dibaco. Kan ndak pahalo nan masuak sarugo. Kan ndak doso nan masuak narako tu. Parangai tubuah babuek jahek tu, ah, doso namonyo. Parangai karajonyo tu nan diagiah namo doso. Ko lah ndak. Tuan alah sasasinyo. Dek antah dari ma sakali ko sobok kaji ko, ambo manyurah alah ribuan kali ambo, ah. Sakali ko sobok nan takah itu, uraiannyo barunyo. Dek mungkin tacaliak surau lo tadi, ado mireknyo, kalau di Amerika, di Bosnia, ambo sumbayang 13 tu. Kalau di nagari awak ko nan gali itu ampek langgamnyo. Karano nan ampek langgam ko banyak na kaji kalau untuak kaji awak di surau. Ado badasarkan api, aia, angin, tanah, ado badasarkan wujuik limo nur suhud, ado sagalo macam tingkatan itu, ado badasarkan tarikaik nan ampek nan wajib dikatahui. Inggo ma paham awak, inggo ma katib nan ka tagak, janjang kaduonyo baru atau lah di janjang katigo tu, kalau dahulu bacari tu. Kalau di Bosnia, itulah sampai 13. Dek karano manuruik kajian urang Bosnia, ampiang samo jo di awak, di awak kajian siriah basobok tu. Baa mangko 13, karano tubuah tu 13-nyo, lansuang ka parukunan 13. Ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Itu include-nyo ka dalam sadonyo bitu ah. Mangko janjang mi'raj tampek batungkek gadang ko, 13 unggoknyo bitu. Tapi dikaji di Amerika ndak ado doh, di anu, di Al-Makkah Mukarramah ndak ado doh. Ndak ado bantuak itu kaji di siko doh. Malah saksi yang terakhir itu Syekh Haji Said. Kutiko baliau pai ka Makkah tahun 78 sabalun baliau maningga, kaji siko sagalo macam nyo mintak kaji. Kecek urang di sinan, baliak sajolah ko pulang baliak. Di kami kaji ko jo bahaso Arab lah, jo bahaso kami. Jadi di kami indak bacari doh. Tapi kalau ka bacari bayan, mantiak ma'ani, sagalo macam, pulang sajolah ko. Hanyo Minangkabau nan ado, ndak ado basobok di Jawa gai doh. Minangkabau urang hanyo. Antah ka baa lo awak tu kan ndak ado jaleh doh awak tu. Iyo tu, Ngku. Ditaruih saketek lai. Ko buliah ka diskusi awak dulu atau baa? Taruih saketek lai dulu. Walaupun nan ambo baco ko alun tantu batua lai doh. Ambo ndak mambaco buku doh. Soal pamahaman adaik ambo ko, soal pamahaman baguru sajo. Bara guru mati, ayo ratusan banyaknyo. Malah dapek di ambo kaji di Batipuah, ambo adu ka Tanjuang Alam, ka Barulak, agak 3 tahun bagai tu. Baadu kaji tu ka nan lain mancari panganggaman nan tapek. Jadi, jan-jan beko dek awak takalok manjagoannyo, jadi kami lain lo paham kami, ndak baa gai doh. Kito badiskusi, nan ambo baco ko alun tantu batua lai doh, alun tantu lo samparono lai. Sabab salagi kito maanggap manusia, tantu ado nan kurang. Adaik nan kaampek itu adaik sabana adaik. Nan adaik sabana adaik tu kalompoknyo ayat Tuhan. Baa mangko dikatoan sabananyo? Ndak ado nan lain. Memang ayat Tuhan tu nan baradaik. Mangko buliah maminang anak kamanakan awak ka rumah urang kan karano lah ado persetujuan. Nah, apo bahaso di Al-Qurannyo? Khitbah. Maminang. Cuma di adaik sabatang panjang beko nyo rubah sangenek, batambah. Tambahnyo pinang maminang. Itu nan susunan Datuak Suri Dirajo, Datuak Banaro Kayo, Maharajo Basa tadi. Kalau khitbah sajo ka kito pahami, pasti dari rumah laki-laki ka rumah padusi, indak tu indak. Baa mangko dari laki-laki ka rumah padusi? Karano anak gadih ko induaknyo nan tahu anaknyo baranti sambayang. Dalam kajian tasawuf, urang sadang datang bulan ndak buliah dinikahan. Kalau urang kaji pekah sajo, tu buliah dinyo. Dek karano berwakil pun perempuan buliah. Banyak sagalo macam alasan kalau hanya kaji fikih sajo nan awak pahami tu. Beri maaf. 100 nan ambo caliak carai di bawah 6 tahun pergaulan, urang gugat carai di kantua pangadilan agama, itu 79 ijab kabulnyo datang bulan. Kalau ijab kabul datang bulan, dalam penelitian kami, dek karano ambo maaja di Unand, bacakak taruih, sakali 2 hari, sakali 3 hari, si salak muncuang. Rasaki murak-marit, itu nan nampak di lahia. Kalau lah bantuak itu, urang tu kami cubo neliti tu. Ruponyo ijab kabulnyo datang bulan. Jadi, ingek-ingeklah awak iko ko kateh, kok ka lai jo, lai tuangku Koto Tuo ko, nak. Paluruih kaji baliak, jan di sumarang-sumarangan sajo. Niscaya kata akau, anak sadang bakarak disarahan dek ayah jo khotbah nikah. Khotbah nikah tu ayah nan walinyo tu sabananyo, ndak urang lain gai. Dek ayah ndak pandai berwali ka pak kua tu. Barang sadang lacak lah kanai abu tu disarahan ka urang jo kalimah tauhid. Iko agak maraguan di ambo tu. Tu kato salah surang guru ambo, anak murid Tuanku Syekh Muaro Sasak, bagala Jarat Sutan Mudo. Lah, awak ni kateh. Mancari adaik salingka nagari. Mungkin dulu lah tabaco, tapi sangenek pasti awak singguang. Asa adaik tu nan partamo, ayat Tuhan. Asa adaik nan kaduo, adaik sabatang panjang. Asa adaik nan katigo, adaik sapanjang jalan. Adaik salingka nagari. Asa adaik nan kaampek, baru adaik sapanjang jalan. Wak caliak asanyo ko dulu. Dari ayat Tuhan ko asanyo, nan ayat Tuhan tadi tabagi duo. Apo nan tabagi duo? Nan di ateh sakali alam takambang jadi guru. Nan nomor duonyo kitab Allah. Alam takambang jadi guru ko dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Katiko Habil jo Kabil disuruah kawin silang jo nan amuah, nan ciek adiak sapalulusan jo iko putiah kuali, nan sapalulusan jo iko putiah mingkuang mandi pagi. Jadi nyo ndak namuah kawin silang. Bacakak nyo. Mati sorang. Dipikua mayat ko 3 hari 3 malam. Ari nan katigo kalua malo busuak, latiah tibo pandai datang, manyanda ka batang kurma, latakan bangkai di muko. Fa'alan lima yurid, Tuhan babuek sakandaknyo. Datang gagak duo ikua bacakak. Mati lo sikua, dakek nan mati ko nyo kakeh kasek dek nan iduik. Sakiro tabanam dunsanaknyo, nyo masuakan ka dalam, nyo tutuik kasiak baliak. Tamanuang anak Nabi Adam, nyo ambiak lo palapah kurma ko, nyo timbolah badai gurun ko, nyo kubuak lo dunsanaknyo. Salasai parsoalan. Itulah mulai pituah Minangkabau, falsafah adaik Minangkabau nan paliang tinggi, banamonyo alam takambang jadi guru. Jaleh tu. Kemudian, setelah 25 nabi, 300 labiah rasul, katarangan para ulama, lahirnyo beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah beliau diangkek jadi karasulan, diangkek sipaiknyo, lah balakekan sidik tablik amanah patanah dek Tuhan, itu nan kito tarimo basamo sabagai niniak mamak di alam Minangkabau, sipaik kito jadi sidik tablik amanah patanah. Bararti kan syariat Islam so nan harus awak jalankan sadonyo. Setelah 25 nabi beliau diangkek, ado katarangan guru sadang karetek beliau, ado sadang kadinginan, ado sadang barmacam-macam katarangan guru. Turun ayat ka beliau, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Wakatu itu tu spontan alun dimaknai lai doh. Sampai ayat nomor 2 turun, "Ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir." Alun ado makna nan sampai ka awak lai doh. Dima basoboknyo makna tu? Setelah Utsman bin Affan mamotori, menghimpun seluruh Al-Quran nan turun ka Rasulullah tadi, Nabi siko iko nan dibaco, nyo catat Utsman, Nabi siko iko nyo baco. Setelah barumbuk mereka, dirumuskanlah Al-Fatihah jadi surek partamo, terjadilah surek nan 104 kini. Baru dimaknai Iqra tu, banamonyo baliak alam takambang jadi guru. Karano urang nan disuruah mambaco dek Tuhan Allah, alun pandai manulih lai, alun pandai mambaco lai. Ditafsirkan, dimaknai sabagai alam takambang jadi guru. Duduak kaji sadonyo. Kalau itu kajinyo, ndak basangkuik-sangkuik awak jo Alexander the Great doh. Nabi Adam se 1300 tahun sabagian guru mangecekan. Puluah ribu tahun, 300 labiah rasul tu, pambateh-pambateh tu. 25 nabi. Jadi, kalau dihubungkan, kalau Alexander the Great dalam buku nan para pakar sejarah hari ini kan mangecekan, Minangkabau itu asalnyo samo jo Alexander the Great. Dek karano cucu Sis alaihissalam, anak Iskandar Zulkarnaini. Baliau baranak tigo urang, nan tuo Sri Rajo Maharaji, Maharajo Ali, nan tangah Sri Maharajo Dirajo, Maharajo Depang, nan bunsu Sri Rajo Mahadirajo. Ndak samo gai awak jo itu. Jauah sabalun itu. Baa mangko jauah sabalun itu? Kapatang ambo ka Azerbaijan, kencong carito saketek. Di Azerbaijan itu urang sadang mambuek duplikat kapa Nabi Nuh. Lebanyo labiah kurang 4 meter, panjang labiah kurang 13. Kami dibawo raun ka Museum Alam namonyo. Itu gurun tanduih, batu gadang-gadang sajo, gurunnyo sagalo macam. Cukuik langkok sinan. Di siko Turki, di siko Karbala, tampek parawi hadis Bukhari, di siko Azerbaijan. Di antaro Turki, Bukhara, Azerbaijan ko bakelok sangenek, ado namonyo bahaso surau di Canduang sesuak Padang Karabala, tampek dibueknyo Nabi Nuh mambuek kapa. Ruponyo namonyo di sinan memang Karbala bana. Awak mambaconyo bahaso surau kan Padang Karabala. Di situ kapa Nabi Nuh tu dibuek, di ahli parlemen Malaysia, jo sagalo macam penelitiannyo, lah basobok fosilnyo, lah basobok sagalo macamnyo. Mako di situlah diputuskan, diadu jo keterangan Al-Quran tadi sagalo macam. Sudah baliau paparkan bahwa inyo ka mambuek kapa Nabi Nuh, ambo maju, ambo bawo pambawa acara ambo ka muko, ambo basalam, tarimo kasih. Mungkin iko nan manyababkan awak badunsanak, paliang tidak, urangnyo satu duo, atau ajarannyo nan turun di Pariang Padang Panjang, di lereng Gunuang Marapi. Alun ado mambantah sampai kini lai kecek ambo. Setelah niniak batigo basangketo, tagak tabok mantu kuto Tandok Ameh, Datuak Siri Rajo Mahadirajo duduak tamanuang surang diri, sadang tananang bana datang, kan babaliak ka tangah lauik, mandapek ka Pulau Paco. Baru lakek pituahnyo dari mano titiak palito di baliak telong nan batali, dari mano asa niniak kito di lereng Gunuang Marapi, nan turun ka Guguak Ampang di Bukik Patah Patigo dakek Pariangan Padang Panjang. Kok lurahnyo indak baraia, bukiknyo indak barangin. Nyo paluak ambo. Labiah 2000 bahaso awak samo jo mereka. Bahaso Malayu, ya. Samo. Kan ado bahaso Minang ko nan dalam bahaso Malayu sagalo macam. Samo, 2000 kato labiah nan samo bana. Lamo kami di sinan, ado sekitar 15 hari pulang baliak. Itu agak asik juo. Dan itu bisa dipicayoi sampai kini. Ambo nyo suruah uji dek guru ambo sisuak di Pariangan Padang Panjang. Ndak picayo ang baso kapa Nabi Nuh tu? Bisuak kalau malawan anjiang sakancang-kancangnyo mangaja ang, duduak. Sudah tu baco dalam ati ko. Ei, ndak takana di ateh kapa Nabi Nuh sari awak bajanji. Nyo pai salema cek. Ado ambo cubo iyo bantuak itu lo. Basobok ambo jo ula sakadang langan ko, nyo ampang jalan, "Oi, di ateh kapa Nabi Nuh awak lah janji sari," kecek ambo, batin ambo se kecek. Nyo pai salema. Nyo ndak ka malawan, nyo ndak ka marusak manusia tu. Kecuali manusia tu sendiri yang marusaknyo, nan manggaduahnyo, nan mancilakoinyo. Kalau nyo ndak ka marusak. Sabab lah ado parjanjian. Dan itu ambo cubo lo mambuktikan. Itu lah di sinan. Baliak ka ayat Tuhan. Nan kaduo, kitab Allah. Kitab Allah itu ampek, Zuhuf 100. Parjanjian Bukik Marapalam, catatan Angku Canduang, catatan Tuangku Canduang, baru ado 1830, tapi itu catatan. Tahun barakah Parjanjian Bukik Marapalam, alun bisa para budayawan mancari sampai kini lai. Tapi keterangan guru nan ambo jawek, iyo ndak lo bisa dicari doh. Bab itu, kito terbagi dalam beribadah lah duo kelompok juo. Sasudah tahun 60 kalualah pituah nan asik bana tu, kaum tuo jo kaum mudo. Ado urang nan ahli jo fikih sajo. Ado urang nan ahli jo nan di baliak fikih tu. Ko kelompoknyo ado di awak namonyo tarekat, sufistik, tasawuf, tauhid, ko kelompoknyo kamari ko. Kalau urang ahli jo makna sajo, ai, ko lo kelompoknyo. Kecek urang nan ahli makna sajo, adaik basandi sarak, sarak basandi Al-Quranul Karim. Kecek urang ahli tasawuf, ahli tauhid, adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Batahun-tahun di Allah, bah, katarangan gurunyo, ah. Baa batahun-tahunnyo, ndak ado jalan oto, cek lah, di awak, wah. Jalan setapak nan adonyo. Di sinan kito basobok angku tigo purnama lai. Kalau ado kawan-kawan basobok di jalan, kecek juo. Indak putuih sinan, di sinan kito ulang baliak, tigo purnama, duo purnama lai. Takah itu katarangan guru ka ambo baru. Lamonyo urang berdebat. Akhirnyo kalualah kartu truf dek urang tasawuf. Kalau dibueklah angku adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Al-Quranul Karim, akan gagal rukun iman kito ciek. Lambek lamo pasti, pasti gagal. Karano salah satu rukun iman adalah percaya kepada kitab. Makonyo lakeklah pituah tu sampai kini, adaik nan basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyang. Ha, ko nan ampek tadi. Nan duo ka bawah ko, ko buliah dibukak kabeknyo ko. Dituka taruih tiok ari bisa ko. Tapi nan duo ka ateh guyah se buliah ndak? Ndak bisa guyah buhua tu. Mangko kawin anak kamanakan awak jo anak kamanakan urang kan harus maminang. Lai bisa ndak maminang? Kalau pertanyaannyo bisa, bisa, tapi adaik ndak pakai lai. Kalau ka dipakai adaik, pasti minang dulu. Baa mangko bisa, naiak anak bujang sampai ko 12 malam. Ka rumah nan gadih ko, tangkok duo urang rundo nikah tu sakali. Ndak ado minang-minang, walai iyo ndak lo pakai adaik lai tu. Tapi kalau ka baradaik juo baru harus maminang. Khitbah tu harus dipakai, ndak ado indak. Mangko buliahnyo sabiliak. Kan ijab jo kabul dulu. Al-Quran bana ndak ado beso-beso lai tu, ah. Ndak ado ragu-ragunyo awak sinan lai tu. Memang harus itu nan dipakai tu. Kalau indak ijab kabul, yo kumpua kabau kecek urang Jawa kini. Nah, itulah salah satu di antaronyo. Dari ma kito caliak bahasa dari ketiko ambo mancubo mancari Oh, dari tulisan Ahmad Khatib Al-Minangkabawi lah dapek dek ambo. Kata adaik tu dalam Al-Quran nan ditulih dek Ahmad Khatib Al-Minangkabawi dengan kata hadatun, hadatan. Itu nan lah basobok. Dan awak baliak baco sejarah Syafi'i Mudo. Kutiko nyo pai baguru, Syafi'i Mudo jaraknyo awak jo Imam Hambali itu sekitar 63 tahun. Syafi'i Mudo pai baguru nyo kamatian ayah. 8 tahun baguru. Pulang baguru diucap salam di alaman. Itu nan salam kito pakai sampai kini. Salam dari warisan Imam Syafi'i itu tigo onggok mambaconyo, tigo onggok lo manjaweknyo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lah pulang anak, manjawek induak dari dalam, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Lah putuih kecek tu lah pulang sajo lah, Mak. Nyo baco saluruah kitab dek Syafi'i Mudo. Nyo tanyo dek induak di alaman Syafi'i, induak di ateh rumah. Ndak babukak pintu doh. Nyo baco Bayan, nyo baco Darul Nafis, Darul Hikam, nyo baco saluruah kitab. Nyo kiroan tangan dek induak Syafi'i. Baliak ka guru ang liak, lun putuih kecek lai. Manangih Syafi'i baliak ka guru. Ndak dapek makan jo minum, ndak basobok jo bie doh. Ndak basobok jo amai. 3 hari kamudian tibo di rumah guru. Ha, lah bangkak lo ciek mato, lah mati bie ang. Bie iduik. Tu baa kok nangih. Nyo tanyo kaputusan kaji dek amak. Jadi baa? Jo ang jawek, iyo jo saluruah kitab nan ambo palajari, salah ang maambiak kasimpulan nak. Baliak ka amak ang baliak. Kalau nyo tanyo dek amak tu ka baa? Jaweknyo hadatan, hadatun. Baliak Syafi'i ka induaknyo. Diucap salam, dijawek dek induak baliak. 6 hari lah putuih so kaji ang. Alah, Mak, a kaji ang? Hadatan, hadatun. Karangkang-pangkang induaknyo bukak pintu ka rumah, nyo paluak, nyo sayangi anaknyo di alaman. Di baru dielo ka rumah. Baru ang paguno tingga di nagari ko nak, kalau ang lah baradaik. Hadatan dalam bahaso Arab tu, adaik bahaso awaknyo. Ndak manyanang di ati ambo doh. Ambo pai ka Tarudin Angku Andah di Malalo. Salah saurang murid lansuang dek Tuanku Syekh Rao. Nan paliang rancak tu dibaco katik, kecek baliau Angku Andah ka ambo, jo ain. Adati. Baa mangko jo ain? Makna ain itu di dalam Darul Hikam tu nyato andaknyo adaik tu manjadi parangai diri seseorang. Ha, itulah. Lah putuih kaji ko lah. Ndak ado kaji nan ka dikakok, awal ado ketua. Minum kopi awak sek luar, nyo nak gariang lagu mano. Ah, di kopi. Terima kasih. Ya. Amuah tu. Amuah tu. Ditaruih amuah ajo mandanga, aku nak mengerti. Kalau mandanga amuah ajo. Aduh, po, saya minum sudah. Kok kadai ka dipakai bisuak-bisuak kito kaji sakali lai. Ko lah nan dari bijo bana ko kaji. Ah, tu. Padahal minum kopi beko lai. Padalam jo kaji, minum kopi. Ah, cari minum kopi dulu. Sobok kaji tu, Ngku? Hah? Cuma minum saketek muanyo ko aja. Ado tu nalah deh. Pakai lai kuah. Kito siko kami 15 hari syuting dulu. Carito Sopian Ponda, nan pendiri Hotel Hilton di Amerika tu. Udah tuo, Pak, dulu. Hah? Udah tuo. Iyo, gua sampai syutingnyo, gua randah, gua tinggi, gua buka liriak, banyak sampai syuting siko. Bekoto. Tahun bara tu, Mak? 96 apa 97? Takalo ka krisis. Oh, takalo krisis, iyo. Iyo, ndak, waktu tu kan alun tingga, eh. Nah, kini hotelnyo kan ado Hotel Sofian. Lain. Hanyo kan nyo kudeta dek urang kampuang ambo tu. Urang kampuang ambo ko kan nakuik jo arato. Oh, boh. Iyo, iyo. Kasian dulu tu. Atau pasal. Iyo. Tahu kan ambo tu. Iyo, cek ni sekolah. Nah, jadi babueklah carito Sopian Ponda ko filmnyo. Nah, sato lo ambo pamainnyo jadi jo samo Marisa Haque kan gitu. Sapatigo batang sajo deh. Tu carito dia. Ndak paralu sudah, nah. Kalau diisok sabatang tu lamo. Samsu, ah. Iyo. Lamo tu lamo dah sudah dah ya, Mak, ya. Itu mangkonyo basingayoan agak malam acara gitu, Mak Gapuo. Iyolah. Kalau siang kadang carito ko tagantuang. Sadang talamak baliau lah nak ka pulang kan. Kalau kini bisa ditahan lagi. Baliau panuah acara. Bisuak pukua 7 pagi ka Aia Luo. Aia Luo. Solok. Solok. Bukik Tandang kateh, Simpang Lumbio, Luruih, Bukik Tandang, Panyakalan, Tabek Tampera, Sirukam, turun ka bawah, tibo Supayang. Bailok lo ka Suok, 13 kilo, Aia Luo namonyo. Sabalun Rangkiang Luluih. Ah, itu ganjia tu, dalam sabulan ko ampek kali. Dek bantuak iko kini, hanyo managiah dinyo. Bia ndak pitih Pak Wali gai, ah, kami sabayua. Oh, iyo. Tu ado lo anggota dewan sinan ciek, abih lah ambo nambah aja. Ya, kalau dana nagari sakali satahun. Kali ndak baru dinyo, takah itu kaji nan ado, nan pelajari. Rindu kali. Rindu aja panjang. Asal negeri dia tu pasal dia. Baik. Iya. Baik, tapi lah, lah agak error. Ya, 90 lagi. Makin panjang tu, panjang naik cangkir. Inyo kan warih itu sabananyo. Nan punyo salah satu gudang cangkeh di Pasar Batipuah tu kan inyo punyo. Lah, ya, punyo, ya. Iyo. 600 meter lah. Rumah ambo jo rumah Asia. Itu pasar, cuma kayak itu masanya. Iyo. Si Boy, si Zal, Pitmas. Iyo. Ado mah kampuang di dalam hijau kan, di bawah. Ado. Hah? Dan makan muak tu mamakan duo itu. Ah, oh. Si Agen, pakai Agen, pakai Agen, kata. Tinggi. Mamak Ganong di luar mah. Babini tu. Urang tibo. Elok nasi. Kampuang mah. Nan urang rumah. kadainyo, nyo kan karajo jo martabak oras dulu. Iya, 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 iya. Di martabak oras tu ado kamar khusus kami ciek untuak carito-carito bantuak ko, untuak basaluang deh. Pandai maota saluang deh. Sangaik hobi. Saka namonyo dari sinan. Lah. Ndak amuah di anu doh. Beko disambuang dia. Lah, kito ansia sana mulai. Untuang malah dicari-cari tu, basobok tampek nan dipaham. Adaik nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyah. Tu nan tarakhir tadi. Kemudian, setelah adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, di bawahnyo dibuek sarak mangato, adaik mamakai. Jaleh-jaleh tu. Sarak mangato, adaik mamakai. A nan dikatokan sarak, a nan dikatokan Al-Quran, a nan dikatokan hadis, harus dipakai sadonyo. Baru beko bedonyo, terjadinyo perbedaan dalam adaik sabatang panjang. Apo bedanyo dalam adaik sabatang panjang? Seluruh caro adaik sabatang panjang maaturnyo. Caro maminang, ado kato dasar dalam adaik sabatang panjang, iko nan dibawo dalam maminang. Iko kato panantian urang maminang, iko lo nan diasiangan di tampek urang maminang, tampek nan ka dipinang. Itu jaleh, tu adaik sabatang panjang maatur. Manjapuik marapulai, ko kato panjapuiknyo. Iko lo kato pantanyo, iko lo kato panantiannyo. Itu nan disusun dek adaik sabatang panjang, mestinyo berlaku samo untuak Sumatera Barat kini, kalau dahulu berlaku samo untuak Minangkabau. Makonyo urang Kampar tu sampai kini masih, walaupun nyo lah masuak Riau, tapi masih manganggapnyo urang Minang jo lai. Dek karano adaiknyo asalnyo ka muko, adaiknyo pasti Minang dalamnyo. Ndak bisa indak. Malah tanggal 13 bisuak, eh, tanggal 10 bisuak, ambo diundang untuak malewakan gala pangulu di 13 Koto Kampar, di dakek Koto Panjang, nan sabalah kamarinyo. Ambo mancari urang nan ka bapidato panjang mah. Itu bah, alah nampak urangnyo tu alun. Kalau Amak lo mausulan diri Amak tu, ndak mungkin, dah tanyolah ka urang lain dulu, cubo. Nah, tu. Jadi, nan Minangkabau tu berlaku samo, nan adaik sabatang panjang tu. Batagak gadang, ado aturannyo di adaik sabatang panjang. Pakaian kito niniak mamak, ado aturannyo di adaik sabatang panjang. Kalau itu, iyo, tapi harus diponten jo Al-Quran. Kan ado pakaian, caro pakaian nan lakek di badan, caro pakaian intelijensi. Nyo pakaian ko tabagi duo, nan ciek intelijensi ko, nan ciek baju pambungkuih tubuah, pakaian pambungkuih tubuah. Nan pakaian nan ka awak pakai ko, kalau manuruik nan dipakai ko, ado diatur oleh adaik sabatang panjang. Umpamonyo, jaleh-jaleh detanyo atau saluaknyo, jaleh-jaleh bajunyo, itu diatur oleh adaik sabatang panjang. Babaju itam gadang langan, paapuih miang dalam kampuang, pangipeh angek nan jo dingin. Siba batanti baliak balah, basisiak makau kaamasan, gadang basalo jo nan ketek. Tando urang gadang bapangiriang, tagak baapuang jo aturan. Bla, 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 panjang ka bawahnyo. Babaju itam gadang langan, langan tasensiang ndak pamangih. Artinyo sikap kito di tangah masarakaik, kok tasensiang takah ko, tapi indak pamangih doh. Pangipeh angek nan jo dingin. Pangipeh angek nan jo dingin, paapuih miang dalam kampuang. Kalau ado urang di nagari awak ko nan bantuak kalakatai tajam muncuangnyo, labiah lo pado bak miang kalakatai, talok ndak di awak maapuihnyo? Talok ndak di awak maredamnyo? Itu nan disabuik pakaian awak. Paapuih miang dalam kampuang. Awak bapikia sakali, bari maaf ambo, dek ko nan dakek ah. Salah ketua ko ah. Di dalam pamahaman adaik di nagari, mestinyo salah saurang dari kito ko bapakaik mah, baduo batigo, jo sia lah ketua tu katukuahan ah. Lah tantu tampek katukuahannyo, ruponyo ndak ado jo kito pangulu surang alah, jo kito niniak mamak surang alah doh. Anyo nan bakawan tu jo Mak Pado tukang padati umpamonyo. Awak pai ka Mak Pado tu. Ketua kami lah barakali dapek ko takah iko, takah iko, Mak. Eh, kalau itu salasai dek ambo tu. Nyo acok bana singgah ka tampek tu. Salasai sakali. Itu nan mangabek padi jo daunnyo. Makna tapian di nagari. Mangko buliah banamo nagari, balabuah batapian, basurau, bamusajik, bajirek, balai-balai. Balabuah batapian. Tapian dalam pandangan awak kini kan tampek basuah muko. Ka mandi, makan, minum, mansasah. Itu fisiknyo. Tapian di dalam adaik ko mampu ndak kito sabagai niniak mamak mangatapian paham urang nan salah jo parundiangan sabaik-baiknyo? Ah, tu nan makna tapian. Kalau itu tarjadi, pasti Al-Quran awak jalani. Kalau ndak bisa malawan nan buruak jo parbuatan, banci jo ati, kok ndak jo parkataan. Ado babarapo macam tingkek nan harus awak pakai tu. Sasuai jo Al-Quran sajo sabananyo. Mangkonyo, urang nan terhebat itu, manuruik para urang-urang, tamasuak ambo, urang siko mah, tapi ambo ndak tantu kampuang ketek. Baliau Angku Datuak Palimo Kayo. Arah ka Balingka ko lah, antah arah kama ko lah? Balingka. Hah? Balingka. Balingka, yo. Ko tu bajumaik jo adaiknyo gandiang tu, nyo patali-talian sataruih tu. Iyo bana, iko ah. Dan dulu asa dakek ka Padang nyo di ma nyo mangaji, pasti ambo tibo tu. Iyo, wakatu ambo masih di kampuang, ambo lacak taruih tu. Senik, Serang, ago suko ambo mairiang baliau. Antah itu ta salah satu rahmat lo di ambo kini ko. Itu dalam adaik Sumatera Panjang. Seluruh caro pakaian panindiang malu. Di fisik, tadindiang malu, dek lai rancak. Tapi di pangana, lun tantu lai. Baa pangana lun tantu lai? Duduak urang di tembok, di loniang polongan. Sarawa cabiak-cabiak, pipinyo, mukonyo lah baitam-itam, tu duduak lo ka sinan, lai tadindiang malu. Baa lo Mak Gati tu, tu lah sinan lo duduaknyo. Baru kanai indak. Nah, itu kecek urang sakali. Jadi, makonyo di pakaian itu panindiang malu. Makonyo ado sumbang. Nyo batali-tali se kaji lai dalam adaik Sabatang Panjang, ado lo sumbang duduak, sumbang tagak, sumbang kecek, sumbang jalan, sumbang caliak, sumbang kato. Banyak lo macam sumbang. Datang awak ka rumah kawan, nyo latakan aia dek urang rumah. Lah minum lah, Angku Tua. Sasakali kamari aia teh dapeknyo. Baru ka taangkek galeh dek inyo, baru anak manyorak dari lakang. Bara gulo sakilo kini, Pa, cek. Tagak cai indak galeh naiaknyo. Atuah, itu bahagian dari kato nan ampek. Bacaliak ka mangecek tu, walaupun kato nan ampek tu 16 nan sabananyo. Nan ampek itu dirancang dulu dan ambo sato lo sangenek marancangnya. Kato nan ampek tu hanyo untuak SD jo SMP. Tapi itu nan manjadi pakaian di kito sampai kini, dek karano ndak ado batambah. Nyo 16. Kato pusako, kato buek, kato kudian, kato dahulu. Ko pakaian awak basamo, Pak. Baru kato data, kato mandaki, kato malerang, kato manurun, pakaian kito basamo. Baru ado onggoknyo lai. Kato pangulu manyalasai, kato alim, kato hakikaik, kato manti sambuang lidah, kato dubalang, kato pandareh. Baru baonggoknyo ko, hak bapunyo ganggam bauntuak. Di bundo kanduang, kato bundo, kato nasehat, kato mandeh, kato ajaran, kato padusi, kato mamacah, kato anak, kato mangadu. Jadi 16 sabananyo. Ndak ampek doh. Cuma nan tasabuik di buku baru ampek. Mandata, mandaki, maliang, manurun baru tu. Itu pun salah, eh, bukan. Itu pun kurang tapek maknanya. Nan ado dalam buku tu, kato malereang tu untuak urang sumando. Manuruik ambo lah ambo bahas di zaman Azwar Anas, kurang tapek maknanyo. Salah satu contoh ko ndak tapek tu. Awak jadi tamu di rumah ambo, di rumah induak ambo, sabanyak awak nan kini ko ah. Dari pukua 12 sampai pukua 3 patang ari lah ka masuak asa. Nan dapek kopi jo teh. Paliang-paliang goreang tadi, jo tahu nan ado lai kecek urang gaek awak tadi. Kan lah lewek makan minum tu. Malinteh induak ambo dari dapua, ambo ambiak piriang tadah kopi, Mak. "Mak, bilo Mak bali ko?" Induak ambo ndak banyak jawek, dah nyo pai ka dapua, nyo ambiak pariuak, nyo paragoan pariuak basi. "Samo Mak bali jo iko aja." Ambo tungga bapeliang di ateh rumah, ndak lo babini doh. Kan ndak paralu dek ambo kato malereang sabananyo. Tapi ndak ko kato malereang nan ambo lapeh ka induak ambo. Tu adonyo batanak mak lai malu den jo kawan-kawan den dari Koto Tuo. "Deh, nak, ndak ado bareh nan ka den tanak untuak kawan ang tu doh," ceknyo manjawek sajo. Tapi itu basonyo tu. Ah, makonyo para budayawan jo sastrawan jo nan ado bakumpua di Taman Budaya itu lah sering mamaknai ko, tapi baalah gitu. Memang awak ndak bisa baarok ka urang doh, ndak talok di gubernur sajo doh. Gubernur tu urang Padang, gubernur tu urang Sangka, urang Ma. Ka mungkin lo ka ampek koto ka nyo kaja gitu. Memang harus awak nan ka marubahnyo. Ndak ka awak arok-arokan urang lain gitu. Masih untuang kini dibantu oleh pemerintah. Ado dana nan bisa dipabuek. Dana itu dari anggaran nagari itu, umpamonyo di kampuang ambo 2,4. Itu 800 juta bisa dipakai untuak kabudayaan mah. Dari 800 juta untuak kabudayaan tadi, sapatigo di antaronyo buliah untuak iko mah. Penataran Karang Taruna, LPM, sagalo macam, Bundo Kanduang, PKK, generasi muda, sagalonyo buliah tu untuak mandidik nan indak tampak. Itu nan ambo tahu dari Biro Pemerintahan Nagari dari Batusangka. Sapatigo dari dana kabudayaan itu buliah dipakai untuak pandidik nan indak tampak, pambuek nan indak tampak, pambuek sasaran randai, sagalo macam, tapi tetap dengan nomenklatur nan jaleh, nan diajukan sajak dari Musrenbang. Itu nan ambo dapek dari, yo itu tu, boleh. Ya. Malah di Painan, Pesisir Selatan, seluruh pakaian adaik untuak nagari, itu satiok nagari disubsidi jo pitih itu. Umpamonyo, dulang agak 30 buah, carano agak sakian puluah buah. Jadi, kalau baralek ni, masarakaik ndak sanang, ndak anu lai, ndak seso lai doh, japuik ka kantua nagari. Tapi pakai bon. Wakatu nyo maambiak bara buah carano diambiaknyo, bara buah iko, ado cucuak bon di kantua. Sabalun nyo pulangan, ado nan pakai ekspedisi, minjam, baru dipulang baliak tu. Tetap buliah dipakai basamo. Bara hebatnyo pamarintah kini. Kalau nyo ambiak karajo awak tangah tu. Kan karajo niniak mamak nan nyo ambiak tu. Mestinyo kan awak nan punyo pangana ka arah itu. Sekolah kawan-kawan awak kini, ndak bapitih awak. Asuahnyo sajak ketek kalau lai cadiak. Bansaik bana lai balantai tanah rumah. Ado bidik misi namonyo. Santiang anak awak. Ebat brilian, awak lai lo urang kayo. Manangah lo atau umpamonyo. Ado beasiswa kini. Sadonyo lah diambiak dek pamarintah sabananyo. Cuma kadang-kadang awak kan terlena. Malah nan labiah hebat tu manuruik ambo, jadi malu. Ado salah surang anggota DPR di Padang, jo bangganyo mangecekkan ka kami di dalam lapau bahwa nyo berhasil memperjuangkan kamanakannyo dapek bareh raskin duo karuang. Malu ndak sabagai niniak mamak? Anyo makan bareh sokan di rumah bininyo, di tigo rumah di sabalahnyo, kamanakan kanduangnyo makan bareh raskin. Tu kan ndak ado. Kalau kecek Mak Endah, ado kawan ambo di Bogor, senior ambo sabananyo, di Bogor nyo bakawan jo inyo, Asbir. Malu ndak? Ambo lai acok jo bacarito jo inyo Asbir tu. Kadang-kadang di Istana Rakyat, jo inyo tu Putiah Suardi, Suardi, ya. Di Lasi. Lasi. Iko yang tarjadi ari kini. Makonyo, andaknyo awak untuang-untuang tagok oleh nagari. Bisuak bilo pamilihannyo lai ko? 2021. Ah, 2021. Ah? Pertengahan tahun. Tagok nan wali nagari awak bisuak. Bisa awak cubo marancang. Manuruik ambo, iyo dirancang andaknyo lai. Dirancang pernak-pernak ko tibo nagari, sajak kini ko diansua-ansua mambuek dek catatan di baliau. jo parangkatnyo, a nan paralu catatan, baralek takah ko nan tajadi ari kini. Catat dulu. Manjapuik marapulai takah ko tarjadi ari kini, catat dulu. Maanta marapulai takah ko tarjadi ari kini, catat dulu. Beko kito sampurnokan. Baa mangko harus disampurnoan? Dek karano awak di Agam. Di Agam ko hawa paliang tinggi, ko roh nan kito tarimo. Kalau lakinyo si anu, samba bungkuih nasinyo iko. Kalau lakinyo si anu, sambanyo iko, antah ndak bitu awak di Agam. Namonyo alek jamu. Setelah luak dibagi tigo, luak Tanah Data, luak Agam, luak Limo Puluah, paralekan tabagi tigo. Cancang tandeh di Limo Puluah, alek jamu di luak Agam, larak lerang di Tanah Data. Kalau alek jamu tu bara ka pandainyo mambuek, hawanyo yo tinggi tu. Ndak ado indaknyo dek nyo. Bansaiknyo, hanyo ado lo caronyo dek nyo untuak jamba rimbun ko paralu bana ko. Tu nan alek jamu namonyo tu. Iyo, nah, bajamba sapandoro. Apakah aduik beko dibagi jo makan bajamba? Iyo. Makan bajamba tu sejarah nan ambo tarimo taun 60-an. Itu kan ndak dek adaik mulonyo. Mulainyo bana makan bajamba barampek tu adaik bansaik. Alek banyak tibo, kulansiang-kulansiang bulan, matoari nan talapeh. Alek rami, piriang ndak cukuik. Makan ateh dulang, dulang ndak ado ado. Bacari tutuik katidiang, baleh jo daun. Makanlah sajamba-sajamba, tapi bacarian urang nan ka mambalehnyo. Jan pabalehan, jan baleh urang sumando jo mamak rumah. Pindahan dulangnyo, ka nan ikonyo mambaleh. Ah, itu pak posisi juaro di sinan. Dicarian urang nan ka mambaleh urang duduak, supayo jan baingguangan. Itu kapintaran bisa. Sonyo batigo, kalau ndak ado nan ka mambaleh do, ndak bisa barampeknyo do, batigo. Sonyo jadinyo tu. Nyo sadulang tu kan barampek. Sampai ka Koto Kaciak ambo mancaliak dulu tu. Di Koto Kaciak kan makan bajamba lo. Ambo cari tu, ruponyo ndak dek kayo do. Dek bansaik, piriang ndak cukuik. Mako makan badulang. Akhirnyo manjadi adaik baru tu ah. Kan tasabuik dek awak makan bajamba sampai kini. Kan babarapo nagari, kan ndak lo sadonyo. Ha, itu. Ha, barangkali iko paralu dicatat. Iko ko kateh, barangkali kalau ado sekretaris awak, catat-catat dinyo. A nan nampak. Iko akan mambari manfaat untuak anak cucu kito, supayo nyo jan kahilangan. Kalau mati awak nan gaek-gaek ko, mungkin sambia balari urang makan lai mah. Sabab palaminan lah di bawah nan banyak itu. Kalau ndak awak catat sajak kini, ndak awak aruskan mamakai duo, akan sulik awak. Nah, babaliak ka nan tadi. Sarak mangato, adaik mamakai. Apapun nan dikatokan sarak, harus dipakai oleh urang baradaik. Ndak ado baso-basinyo sinan doh. Ndak ado toleransinyo doh. Di dalam adaik sabatang panjang tadi, dima basoboknyo adaik salingka nagari. Ha, tu iko kaji lai, nan awak turunan ka bawah. Dalam adaik sabatang panjang, contoh nan paliang murah ko. Maminang tadi. Maminang dalam adaik sabatang panjang, siriahnyo duo kabek. Nasi lamaknyo duo piriang ketek, pisangnyo duo sikek. Pinangnyo limo, manuruik adaik sabatang panjang, gambianyo ampek. Sadahnyo paninjau jarak, tampuak siriah bapapek, sampuak sakabek 13 limpan, salimpan tujuah halai. Itu adaik sabatang panjang maatur. Iko ko bisa dirumuskan di awak kini bara. Umpamonyo sakabek, iyo sakabek malah ndak baa doh, tapi dicatat lai gitu. Ndak baa gai sakabek tu, tapi jaleh. Ha, satu contoh, kenapo tampuak siriah bapapek dalam adaik sabatang panjang? Karano nan maminang ndak buliah mamak kanduang, ndak buliah ayah kanduang. Di siko kali bantuak itu jo. Kan mamak urang lain nan pai maminang. Bapapeknyo jo parundiangan turun janjang mah. Kalau iko tanyo beko ko ah, iko panjawek di awak ni ko ah. Kok iko kandak urang, iko nan pambari di awak ah. Itu mangko tampuak siriah bapapek. Tapi, di baliak jalan kian, babarapo bulan nan lalu ambo, tampuak siriah ndak bapapek siko. Lah tampuak dari balai tu, sajo lah nampak itam-itam kapalo tu. Tibo di carano tu. Arah ka carano Simpang Tigo tu ah. Oh. Panampu. Ah, Panampu tu, eh. Ayo. Tampuak dari balai se siriahnyo. Berarti kan ketidakpahaman awak nan mambueknyo bantuak itu berjalan. Padahal kalau saisuaknyo tampuak siriah bapapek, baru ndak adat dipakai dek awak jadinyo. Oh, bapapek tampuak siriah, baa mangko bapapek? Karano urang nan pai jo urang nan manantian bapapek jo parundiangan. Kalau iko kandak, iko pambari, iko tanyo, iko panjawek. Ndak bitu. Kan balapeh urang pai barundiang. Urang nan ka mananti pun, sabalun urang tibo, kan lah barundiang lo ko. Satinggi-tinggi kandak urang, iko, sangko iko, nyo buat. Kan bitu. Atau mangko tampuak siriah bapapek. Baa mangko tujuah alai salimpan. Sabalun Islam masuak, kaji inggo nan tujuah tu nyo. Baliak ka nan tadi baliak. Api aia angin tanah, samiak basir kalam, manamonyo limbago nan tujuah. Bukan aku api aia angin tanah, malahan wujuik ulemu nur suhud, samiak basir kalam, itu jo nan basobok baliaknyo. Baa mangko 13 salimpan, sakapek? Karano tubuah tu 13. Tadi lah awak bayangan janjang, miraik di Bosnia tu. Ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Di tubuah nan iduik tu ado lakeknyo. Sudah kaji sabananyo. Ndak ado baingguang-ingguang ciek lai. Cuma nan mambuek ragu kini ko kan persoalannyo harato pusako. Nan banyak salah-salah kiprah niniak mamak di kampuang ambo, tamasuak di Padang Panjang, antah dari ka kota, di siko nan latak salahnyo nan paliang banyak. Indak babeda di masarakaik doh, indak babeda di urang kampuang, nan ma nan harato pusako, nan ma nan harato susuak, nan ma nan pusako randah, agak payah nyo mambedakan. Manuruik ambo, ndak lo salah doh. Buya Hamka se dulu takah itu lah. Sampai nyo tantang adaik ko dek Buya Hamka, karano harato ayah ka induak, ka kamanakan, baa kok ndak ka anak. Nyo sangko harato ayahnyo tu harato pancarian ayah. Baca Al-Quran baliak. Nan ma nan rasaki awak manuruik kadar Tuhan? Kan nan pakurehan awak ndak? Nan cicia paluah awak, awak mambantiang tulang, kan itu nan rasaki awak. Kok barang nan awak dapati, iko kan awak dapati ko nyo, kalau pusako tinggi. Ndak pandapek doh, ndak lo barang dapek doh. Kalau barang dapek, tantu ado barang urang nan tacicia. Kalau pandapek, ado urang nan mambueknyo. Ndak kok awak dapati. Kalau barang awak dapati, tingga lo lah ka untuak urang mandapati. Baa mangko ka dijua lo, baa mangko ka digadai lo. Kan subahat aratonyo makan. Walaupun kamudian Buya Hamka babaliak-baliak ka jalan nan hebat, tamasuak Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, mangkonyo larek itu kan dek mambanci adaik Minang pado awalnyo. Tapi setelah baliau dalami, ruponyo ndak ado duonyo adaik Minang tu doh, kecek baliau. Baa kok ndak mamak nan duo di ateh awak maagiahan ka anaknyo, kalau soal pusako tinggi? Baa kok ndak mamak tigo di ateh awak atau ampek di ateh awak nan maagiahan ka urang lain, maagiahan ka anaknyo? Baa kok tibo di awak ka diabih-abihan? Hah? Oh, ya. Di siko terjadi ketimpangannyo di kini. Ambo cubo manjalehkan. Nan banyak basangketo kalau di Hatar, kalau di Tanjuang Barulak, Sungai Ameh, arato susuak. Iko paliang banyak basangketo sinan. Arato susuak tu di tanah tangah urang Koto, ado sawah urang Jabak tigo piriang. Di tangah tanah urang Sikumbang, ado tanah urang Tanjuang sangenek. Iko terjadi sangketo, ndak mungkin urang lain punyo doh, nyo pakaruan dapek dinyo baliak. Padohal iko namonyo arato susuak, Bang. Baa mangko arato susuak? Contohnyo di siko, awak kama nan dakek ka ateh nagarinyo? Balingka. Balingka. Awak sumando-manyumando ka Balingka. Ko satu contohnyo terjadinyo arato susuak. Urang di siko manyumando ka Balingka. Lah, tibonyo di Balingka, nan ulai awak kan ado di Balingka. Artinyo, kok ado gurun awak, tanah atau sawah, ado ndak di Balingka? Ado. Kutiko sawah tu alun jadi sawah lai, dek urang awak nan barumah ka balingka, sahabih karajo di rumah bininyo, itu kan nyo pangkua-pangkua tanah lereng tadi. Lah abih sawah jo ladang di bininyo, nyo pangkua-pangkua iko dapek sawah tujuah piriang. Kutiko nyo mangarajoan sawah tu, nyo makan di rumah bininyo. Asil nan ditarimonyo dari sawah nan tujuah piriang ketek-ketek ko, nyo bawa pulang ka rumah bini isonyo. Ndak ado gai urang merang. Sabab nyo nan punyo arato pusako, ulaek kaumnyo. Mamak pun ndak ka merang. Tapi kutiko nyo mati, kalau bininyo lain urang, mati lakinyo, padi tarakhir nyo bawa pulang sarupo biaso. Sudah padi pulang, nyo pai ka rumah mintuonyo. "Ma, yo, sawah nan di taruku ayah si Buyuang, itu kan pusako Amak." "Iyo." "Patang padi lah pulang, Mak. Sarupo biaso lah bawa-bawa pulang sudahnyo. Dek karano itu tanah Amak, pusako Amak ambiak. Amak lah basambaniah lai." Ndak bitu di kau doh, Piak. Nantian Amak di sawah isuak. Pai nyo ka sawah pukua 9, lah datang bini paja nan mati tadi. Ah, ndak bitu di kau doh. Nyo patuik sapatigo tu. Nan duo piriang ka bawah ambiak di kau, yo. Nan tigo piriang ka ateh untuak Amak. Baimbau urang surang ka sasinyo. Bakarilaan ambo dunia akhirat, nan iko hak minantu ambo. Baa mangko itu, Kak, mangko bagian ka nyo. Makan minumnyo wakatu anak ambo manaruko sawah ko di rumahnyo. Di awak pado kudiannyo kan basabuik sabagian kasus-kasus nan bantuak itu siriah jariah namonyo. Manjadi hak inyo lai tu. Makonyo kito balain nenek, tapi sakaum nenek awak tigo. Nenek iko sangenek aratonyo, nan duo ko banyak. Kadang-kadang awak cemburu. Baa kok di nenek den saketek ajo. Baa kok di nenek nan lain banyak. Padahal di nenek nan duo ko mungkin ado arato susuak. Sabab arato susuak ko nyo ndak ka kaum gadang painyo doh. Hanyo ka kaum nan sanenek jo itu sajo. Tu arato susuak jadinyo tu. Ah, iko pun akhirnyo labiah 20 buah urang nan salang pakaro di Tanjuang Barulak. Kutiko batangka-tangka tu juo, ambo diundang dek Zulkifli, kini salah surang guru. Tolonglah ka kampuang lah, Mak Katik. Akhirnyo sampai pukua 4.30 pagi bacarito adaik. Ndak jadi pakaro sampai kini tu. Bapalapeh se lai, bahalalkan se lai. Ndak jadi cukia-mancukia lai doh tantang arato susuak. Bitu juo sabaliaknyo. Nyo babini ka Balingka, tapi tanah bininyo, ulaik bininyo ado siko. Dek lah abih karajo sinan, nyo pulang ka rumah induaknyo, nyo kakeh-kakeh tanah bini ko, pusako bini ko. Dapek lo sawah sambilan piriang. Ah, nyo bawa pulang sadonyo mah, tapi makan di rumah induak. Kan ndak ka urang bininyo mantap makan itu, ka rumah dakek rumah urang gaeknyo. Alah mati ko beko. Nan induak ko mangadu lo mah. Sari kalau inyo bawa padi sabagian ka pulang dari si Sutan sagalo macam, kini basalah baniah kan tanah kau kan. Ndak, Mak, cek, nanti ambo sawah isuak. Nan tigo piriang ka bawah ambiak lah dek Mak. Baa kok itu? Makan minumnyo wakatu mangarajoan iko di rumah Mak. Adiak-adiak ambo nan magiah nasinyo, kopinyo, sagalo macam. Takah itu urang saisuak maatur. Nan indak ado di Batipuah kini lai. Jihaik baraliah basalasa ko lah abih. Salasa lai tahu awak siko, salasa sawah. Pantang, Bang. Ndak, nan babaniah ampek piriang di bawah pamatang tinggi. Tu salasa namonyo. Di kampuang ndak ado lai. Pamatang turun ka bawah. Ah, sabananyo jihaik baraliah tu. Ndak pamatang turun tu. Umpamonyo sawah ambo urang Tanjuang, urang Pisang. Lah, ambo gadaian, kalau bahaso Balando kan ndak ado gadai di sabalun Balando tu. Sasudah Balando baru ado gadai kan. Sabalun Balando kan basandoan namonyo. Ambo sandoan sawah ambo duo piriang ka urang. Nan mampabueknyo urang Jambak lai. Kan sawah ambo tu, ah. Dek karano nan mampabuek urang Jambak, sawah urang di ateh, itu punyo hak ampek baniah padi, ampek ciek takok tu di satapi pamatang tu. Tu urang ka ateh punyo. Manandoan di dalam adaik, jihad baraliah basalasa. Dek karano ndak urang asli nan punyo mambuek lai, pakai hak urang di ateh. Nyo nekan sasi ko. Tapi nan tanah indak nyo punyo doh. Padi tu asa jadi padi, kok mananam lado, urang babaso untuak nyo pulang mah. Ah, itu ah. Ah, tu jihad baraliah basalasa. Indak ado kini lai. Tibo-tibo lah abih, kalau dulu banyak bana tu. Tahu sajo awak kalau lah basa-basa, saurang ndak aku punyo doh, cek awak. Tahu sakali nyo tu, iyo ndak punyo doh. Sabab si anu mah jalan pitih. Ah, itu paliang elok bahasonyo. Jalan pitih tu malah haram dimakan kalau carito Buya Hamka. Nan pagang gadai tu. Kecuali bajawek salam. Kok balabiah nilai pitih nan tamakan di ambo, sabanyak pitih nan ambo mintak, bakarilah kito. Manjawek di sinan, kok balabiah hasil sawah manuruik pitih nan ambo sagalo macaman, bakarilah dunia akhirat. Terjadi ijab, ijab namonyo kecek Buya Hamka ka ambo, baru nyo sah dimakan. Kalau indak, kalau sekadar surek-surek sajo, nyo indak bajawek salam, ah, salasai kito. Lah banyak nan seso. Makonyo, galik, galik tu. Antah kok di kampuang ambo lah. Urang nan panggadai tu bantuak cacing di batu se iduiknyo. 6 bulan nyo sehatnyo sudah tu, ah, tu lah. Lah bantuak kami lah, baliak lah, caliak lah, sapiriang lai, duo piriang lai. Ulang ciek lai, agak angek tu. Sabab indak rasakinyo nan nyo makan. Nan paliang hebat tu dakek kampuang Sunan Limau Manih. Manuruik ambo paliang hebat pandaritaan nan didaritanyo tu. Ado tanah gak 30 kali salaweh ko, antah labiah tagaknyo. Laweh. Bajua tanah ko. Metek. Jan dijua tanah dek Metek. Oh, ndak, ado urang dahulu, ado nan dapek. Kalau urang dahulu, nyo dapek. Lah batangka-tangka, eh, Metek. Kamanakan Metek nan ambo alun cucu lai, bah. Kami se baradiak kakak kamanakan Metek ado baranam. Ari Salasa Metek makan siko jo bali-bali rokok, Sarba'a siko, kami siko, palegaran se kami taruih. Jo bali-bali, jo pai ka lapau, kami tangguang jawab. Pado arato Metek jua. Ndak ado carito. Bajua jo arato. Arato tajua babali oto Patra tigo buah. Bus baru-baru tu. Patra ijau-ijau dulu panganiang bis kota. Alun nan lain-lain lai. Minum pagi, kadang-kadang nyo cubo pinokuik gamba rasonyo atau baa nyo campak nyo. Nyo mangko bari maaf. Awak kalau agak 150, 100 sapagi minum kopi ko enteng doh. Iyo bana iko ah. Di lapau, kok ndak di lapau kan biasonyo kok. Tapi jo patuik urang duduak sabalahnyo, ndak patuiknyo managak lutuiknyo doh tu. Awak jo umuanyo. Iyo, fa'alun lima yurid bana. Tuhan babuek sakandaknyo. Oto tadi lah 16, masin panulaknyo di balakang, lah jo nasi rameh tu. Batulak jo urang, andak iduik. Akhirnyo jadi kandang ayam saganyo. Lah bajua baketek-ketek deh. Kini, putiah bibianyo ko duduak balakang lapau. Ado lah bangku panjang, muko lapau ko lapau kopi, bah. Ah, putiah bibianyo ko. Kalau ndak disapuan urang minum kopi satangah doh, indak ado doh nan ka dapek minum pagi tu. Kamanakan lapeh tangan. Ndak amuah lai. Itu nan tarjadi ari kini. Contoh nan paliang hebat. Ado namonyo di Padang Po Atek Cuan, punyo percetakan Azia. Untuak manambah paham saguno katonyo. Po Atek Cuan ko punyo kocoan-kocoan nyo ambo maimbaunyo, ambo jadi anak buahnyo tahun 73. Si Kocoan ko berang ka si Thomas, kamanakan kanduangnyo. Kakak si Thomas ko si Ai namonyo. Satiok datang si Ai mamintak balanjo satiok ari Sabtu, si Thomas ko bagiah jo 200 piah mah, samaso itu, 100 piah, 150, bakirim ajo pitih taruih. Angek ati ambo dek Kocoan. Tapi Kocoan berang ka si Thomas. Mako bagiah jo balanjo lai. Berang ni, kalau berang tu ajalah saketek dulu. Nyo lapuak meja tu, balampam, mahambuang ko, sakareh-karehnyo. Imus! Tanah Sumatera Tengah ini tanah persumpahan. Siapapun yang mencari uang di tanah persumpahan, kalau tidak memberi terhadap keponakan, walaupun 1 banding 100, kekayaannya habis sampai di anak, Mus. Boleh lu lihat, Rasidin, urang Agam, Jafar Tamin, urang daerah kamari, Adis Didong, toko Saiyo, toko Sabanyak kok kuah, tamasuak Cino. Timur Subur, Bintang Wajah, anak-anak sing itu abih sabananyo, kalau sayang ka anak. Awak mancari pitih di tanah pasumpahan, indak maagiah ka kamanakan satu bandiang saratuih doh. Kakayaan abih. Sampai di anaknyo, lindang dinyo baliak. Ndak barakaik doh. Ah, iko nan paralu. Jan, apo lai arato pusako, ah, itu bahaso ambo, ah. Apo lai pusako nan ka awak salasaian, sadangkan mancari pitih se indak maagiah ka kamanakan, ah, salasai awak dinyo. Makonyo untuak itu lakeklah pituahnyo. Alah, alah. Aduh, aduh, se mah, kok ndak dari tadi balatak. Kalau tadi ndak jadi angku ngecek. Oh, iyo, jadilah, jadilah. Kanyangan tu laki aja lah. Itunyo, itu mangko ado pantun nan paliang tuo dulu awak baco di wakatu awak duduak di bameja dulu. Karuak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan, bao manurun ka Saruaso. Anak di pangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang patenggang-tenggang, nagari jan binaso. Sipaik kito kaluak paku ko manggaluangi anak jo arato pancarian. Caliak ukiran rumah gadang saisuak. Kaluak paku nan kaduo, ai tibo di rumah kamanakan, galuangi anak kamanakan jo arato pusako. Hanyo bantuak itu. Indak basangkuik, indak bageseh doh antaro kaluak paku nan kaduo jo kaluak paku nan partamo. Cuma nyo basangkuik bitu ah. Itulah posisi kito di dalam kaum, di rumah kamanakan, posisi kito sabagai ayah di rumah anak. Nan ciek galuangi jo arato pancarian, nan ciek digaluangi jo arato pusako. Apokoh lai buliah arato pusako panggaluangi anak? Lai, ndak lo ado urang ka malawan doh. Ndak lo ado urang ka mambantah doh. Tapi pituahnyo urang ko balo makan hadiah. Hak bapunyo ganggam bauntuak. Kutiko awak mangganggam arato pusako, buliah untuak anak hasilnyo. Tapi nan kabau kau punyo, dadiahnyo salah ambiak, nan kabau jan jua. Ah, kadang-kadang kasalahan ko kan kabau nan balindangan, akhirnyo samo ndak mandapek kasudahnyo. Seso awak jadinyo itu. Kalau paku kacang balimbiang, walaupun di Mak Rajo Angek di Sungai Batang dinyo asam balimbiang dinyo. Dalam kajian ambo sabagai pantun adat, indak buliah asam balimbiang lah. Baa mangko indak buliah? Asam balimbiang tu tigo ari nyo busuak. Nan pituah anak tu nan sabananyo kacang balimbiang. Asam kaluak paku, kacang balimbiang. Baa mangko kacang balimbiang? Karano kacang balimbiang tu nyo ampek sandiang, barendo tapinyo. Kalau lai ado jo pusek itamnyo, baru lai diuwok kan manih tu. Bulek putiah manih jo nyo tu. Kalau nyo lah tuo, nyo pacah surangnyo. Lah tuo nyo dari gagang awak ambiak masuak ka dalam katidiang. 3 minggu inceknyo di bawah. Atau lah tuo nyo awak pabiaso di batang nyo manganggang sasorang tu, jatuah ciek-ciek. Itulah jati diri anak jo jati diri kamanakan kito. Ka tumbuah di kakeh ayam kacang ko atau ka tumbuah batanaman? Kalau ka tumbuah di kakeh ayam, iyo babiasolah nyo anyuik jo aia ilia, tompang ati gadang. Malawan ka ayah jo induak, dak paralu awak dinyo tu doh. Tapi kalau ka tumbuah batanaman, tantu patuah ka ayah jo induak, turuik-i nasihat mamak tu. Ah, itulah posisi kaluak paku nan partamo tu, posisi kacang balimbiang itu. Tampuruang lenggang-lenggokan, mambawa anak jo kamanakan, tak ubahnyo mambawa aia sadang barisi. Talampau kasiah ka anak, kamanakan berang, cinto bana ka kamanakan, anak bangih. Di paruangan itulah kito lalunyo di rumah anak, kito lalunyo di rumah kamanakan. Pandai malenggang. Anak pandai malenggang tu satidak-tidaknyo, kalau kini ko dipakai pantun maniang ko, Mak Sawir. Batu sirah ambiak panembok, panembok sumua dalam tansi. Barila-rila mangko elok, ibaraik urang jua bali tu. Makonyo nan bisa kito ambiak dari tanah pusako hanyo tanaman mudonyo. Kok mananam lado, kok mananam bawang, sagalo macam. Surian ka awak tabang, walaupun awak mananam. Iyo barila-rila mangko elok. Rusak pintu di rumah anak, surian ado agak 30 batang tatanam di awak. Ka ditabang agak duonyo pangobaik pintu. Ndak buliah ditabang surang doh. Mangecek baliak dulu. Kak, atau etek, atau mak tuo, pintu rumah anak di baruah lah kanai bananyo. Abang-abang ka situ. Iyo, ado surian, kan ado lah nan agak gadang-gadang kini, ka ambo tabang agak duo batang. Tabanglah. Tak dulu urang ka maambek doh. Tapi, mangecek ko nan paralu ah. Kalau ndak mangecek, awak sansai, walaupun awak nan abang. Sia tu? Baitu nyo urang ka awak, ah. Ndak salamaik lai. Nak atap ang atau pusako lah, bawo suko manak lansuang. Awak takanai dahulu tu. Ai ko nan paralu, awak cubo mangambangkan baliak. Bawo manurun ka Saruaso, ndak bisa lo diganti, bawo manurun ka Salok Bio-Bio. Bawo manurun ka Ampek Koto, ndak bisa lo.